בעזר השם שלחן ערוך אורח חיים סימן רס"ח סעיף ד', דער סימן איז דאך דער סימן פון א מענטש וואס איז זיך טועה בתפילת שבת, איז אין די פריערדיגע סעיפים האבן מיר געלערנט די מושג אויב א מענטש האט זיך טועה געווען און האט אנגעהויבן א וואכעדיגע ברכה, איז דא אופנים וואס מ'דארף ענדיגן די וואכעדיגע ברכה, זאגט דער מחבר יעצט סעיף ד', מי שהתפלל תפילה של חול בשבת ולא הזכיר של שבת, ער האט געענדיגט, ער זאגט די גאנצע שמונה עשרה, א וואכעדיגע, ולמלשינים, די גאנצע מעשה בשלום. יעצט די שמונה עשרה ברכות אליינס האבן מיר געזען דאס איז נישט געווען די פראבלעם, ווייל עס קען מען זאגן שבת אויך, זיין איינציגסטע פראבלעם איז אז עס איז נישט אויסגעקומען אז ער האט בכלל דערמאנט דעם שבת, איז אויב אזוי איז טאקע לא יצא, ווייל עס איז מעכב אז מען זאל דערמאנען שבת אין דעם שמונה עשרה. ואם הזכיר של שבת בתוך שמונה עשרה, לאמיר זאגן ער האט דערמאנט דעם שבת אף על פי שלא קבע ברכה לשבת, איז דעמאלס איז יצא. אזוי ווי א יעלה ויבוא, ווי אזוי ער האט זיך געמאכט די אייגענע נוסח, ער האט אריינגעלייגט דעם שבת, און האט נאך געגאנגען ווייטער, אפשר ווייל ווען ער האט שוין געהאלטן ביי רצה איז שוין נישט געווען וואס צו מאכן. יא, ער האט ער האט שוין געהאלטן ביי רצה, האט ער דערמאנט דעם שבת. איז ער האט יוצא געווען, ווייל דאס איז די נקודה, אז דערמאנט שבת ביסטו יוצא, נישט איז נישט. זאגט דער מחבר, זאגט דער רמ"א, במוסף, אפילו לא אמר רק ונעשה לפניך את חובותינו בתמידי יום ובקרוב במוסף יצא. אז ביי מוסף ס'פאדערט נישט קיין גרעסערע לשון מער ווי דעם. יא, איז דעם איז דא א ספק, די ספר נהר שלום איז זיך מסתפק צו דער רמ"א האט געמיינט אז ער האט נישט דערמאנט דעם שבת נאר די קרבנות, אדער וויל זאגן פארקערט אז מוסף דארף מען אויך דערמאנען די קרבנות און ס'איז נישט גענוג נאר צו דערמאנען שבת. מוסף האט אין זיך א נקודה, וואס איז דער שמונה עשרה? ס'קומט ארויסברענגען אז שבת איז מעכב א קרבן מוסף. דער רמ"א זאגט אז דאס קענסטו זאגן בעצם אין איין שורה, דו זאגסט חובותינו מ'מקריב קרבנות, שאלה איז אבער מען מוז מיט דעם האבן זאגן דעם ווארט אז היינט איז שבת, קען זיין אז יא, קען זיין אז נישט. נו, ער האט געדאווענט אתה קדוש, ער האט געדאווענט דריי ברכות אנהייב, דריי ברכות ביים סוף, די מיטעלע ברכה האט ער נאר געזאגט איין שורה. אויף דעם זאגען מיר אז דו דארפסט נאר זאגען די נקודה, נקריב חובותינו, אזוי ווי עס שטייט דא, נעשה לפניך את חובותינו בתמידי יום ובקרבן מוסף. האבן מיר יעצט איבערגעזאגט פון נהר שלום, שאלה איז צו מען דארף אויך דערמאנען די ווארט שבת. ווי איז דאס אינטערעסאנט, ער דארף זאגן תמידי יום אויך. דו מוזט דערמאנען, אזוי זאגט מען יעדע שמונה עשרה פון מוסף זאגט מען מלבד די תמיד, און אזוי זעט מען דא קלאר אז ס'איז מעכב. שטייט נישט דא די ווארט שבת, די שאלה איז וואס די רמ"א האט געמיינט צו זאגן, איז זיין עיקר כוונה געווען צו זאגן אז מען דארף מוסיף זיין מוסף חוץ פון די ווארט שבת עפעס וועגן קרבנות, דו קענסט נישט דאווענען נאך א שמונה עשרה נאר זאגן די ווארט שבת, ווייל מוסף דארפסטו עפעס דערמאנען אז ס'איז דא א קרבן. אדער קען זיין די רמ"א האט געמיינט צו זאגן אז אויב דו דערמאנסט שוין די תמידי יום וקרבן מוסף, אפשר דא דארף מען נישט זאגן די ווארט שבת. יא. זאל מען לערנען משנה ברורה סעיף קטן ט'. אויב א מענטש האט געדאווענט של חול בשבת, ואם ספק לו אם התפלל של חול או של שבת, א מענטש וואס ווייסט נישט וואס א שמונה עשרה האט געדאווענט, גם כן צריך לחזור, דמסתמא התפלל של חול כמו שהוא רגיל, אלא אזוי שטייט אין אליהו רבה סימן תכ"ב וחיי אדם, און ער קען גיין איבערדאווענען. א פלא'דיגע זאך, ווייל ער איז הגם אז היינט איז שבת, אבער דיין מויל איז מער צוגעוואוינט צו די יום חול, און דו ווייסט נישט וואס דו האסט געדאווענט, זאג איך אז דו האסט געדאווענט של חול, און אפילו לגבי די ספק ברכות להקל זאג איך נישט, און איך זאג אים ער זאל דאווענען. סעיף קטן לא י לא יצא. אויב א מענטש האט געדאווענט און בכלל נישט דערמאנט דעם שבת האט ער נישט יוצא געווען, והוא הדין ביום טוב, אפילו ביום טוב שני, אפילו יום טוב שני, וואס בעצם היינטיגע צייטן איז דאס נאר מדרבנן, ווייל מיר האבן דאך נישט קיין ספיקא דיומא, איז פארוואס האלטן מיר יום טוב שני, ווייל די לשון הגמרא אין מסכת ביצה מנהג אבותינו בידינו, האבן אוועקגעשטעלט אז מען זאל עס לאזן אזוי, שמא עט עס ווערן נאכאמאל, על כל פנים, נאכדעם איז דא קבלה'דיגע סיבות מען זאל האלטן יום טוב שני. איז ביי יום טוב שני בעצם אז עס נישט דערמאנט וואלט געווען א מקום לומר אז נאר לגבי די דאורייתא זאגט מען אז מען זאל נישט טון קיין מלאכה. עס איז באמת חול. עס איז א דרבנן. איז אויב דו האסט שוין געדאווענט, האסט נישט דערמאנט, וועסט גיין איבערדאווענען. תירוץ איז יא. חכמים האבן געמאכט דעם יום טוב שני אזוי שטארק כיום טוב ראשון, עשאוהו כיום טוב לכל דבר, אויך לגבי דער פרט אז אויב האסט נישט דערמאנט דעם יום טוב דארפסטו איבערדאווענען שמונה עשרה. סעיף קטן י"א. מוסף דארף מען זאגן דער לשון ונעשה לפניך את חובותינו בתמידי יום. זענען צדיקים וואס ביי די ונעשה נעשה האבן זיי זיך צעוויינט, ווייל די ווארט נעשה איז אין לשון קודש מיינט עס אויך עתיד, אז מיר גייען ווען די אייבערשטער וועט העלפן ס'וועט ווערן געבויט, אבער דער ווארט אין לשון קודש קען אויך זיין אז מיר האלטן יעצט אינמיטן טון, איז היות אז תפילות במקום תמידים תקנון, איז יעצט איז מען מקריב די קרבן מוסף, האבן זיי מקריב געווען דעם קרבן מוסף. דאס איז לגבי דער ווארט. אבער זאגט די משנה ברורה סעיף קטן י א, רצונו לומר שאמר באחת מן הברכות יהי רצון שנעשה לפניך. דאס מיינט ער האט נישט קובע געווען א ברכה לכבוד דעם שבת, קומט אויס אז די עיקר חיוב להזכיר שבת, דאס הייסט די עיקר זאך ער זאל דערמאנען דעם שבת. ער האט אריינגעלייגט ערגעץ וואו דער יהי רצון. און דאס איז גענוג גוט. די משנה ברורה האט געארט וואס די עולם האט דא פריער געפרעגט, וואס וואו האט ער געזאגט דעם ונעשה לפניך? וואס איז געווען די אנדערע חלק פון די מעשה? משנה ברורה זאגט אז אוודאי האט ער געדאווענט עפעס, ווייל נישט ווי מען האט פריער געזאגט כאילו ער האט געזאגט דריי ברכות אנהייב, געזאגט א שורה און געזאגט דריי ברכות ביים סוף, ווייל אויב אזוי ווייסט ער וואס ער טוט, פארוואס טוסטו אזוי? נאר מען רעדט דא אז א מענטש האט זיך געגעבן א כאפ, געדאווענט עפעס א ברכה של חול, אזוי זאגט משנה ברורה, ואמר באחת מן הברכות, יהי רצון שנעשה לפניך, האט זיך געגעבן אזא פיר אויס, איז מיט דעם ביסטו יוצא געווען, וכל שכן אם אמר הנוסח של מוסף כהלכה, רק שחיסר הפסוקים של הקרבנות, ער האט נישט געזאגט די פסוקים, וביום השבת שני כבשים, דאס אז די משנה ברורה לערנט בשם די אחרונים פשט אין די רמא, אז דאס איז איינע פון די יסודות וואס די רמא וויל אונז זאגן. דו מוזט דערמאנען די מושג פון מוסף. דו מוזט נישט דערמאנען די פסוק פון מוסף. זייער וויכטיגע הלכה, מיר וואלטן נישט געוואוסט. מצד אחד מוזטו דערמאנען די קרבנות, מצד שני ס'מוז נישט זיין די פסוקים. סעיף ה'. איז לאמיר זיך געבן א דערמאן די סיכום, סעיף ד' איז געווען שבת מוזטו דערמאנען, נישט דערמאנט ביסטו בכלל נישט יוצא, יום טוב אויך, יום טוב שני אויך, און ביי מוסף מוזטו דערמאנען קרבנות, און נישט די פסוקים. סעיף ה', טעה והתפלל של חול בשבת ולא הזכיר של שבת, איז האט מען דאך פריער געזאגט אז ער דארף איבערדאווענען, זאגט די מחבר, אם עקר רגליו, אויב ער האלט שוין נאך עקר רגליו, זענען מיר זיך חוזר לראש, אם לא עקר רגליו, אויב דו האלטסט פארן אויסשטיין, איז אף על פי שסיים תפילתו, אינו חוזר אלא לשל שבת. דו האסט א מהלך וואס דו קענסט נאך ראטעווען די מצב, דו קענסט צוריק גיין און דערמאנען נאר די מושג פון שבת. באלד זען. און נאכדעם איז דא אריכות דא, כ'מיין דא אדער זייער בקיצור, אז דער שליח ציבור ששכח של שבת בשחרית, עיין סימן קכ"ו. יא, איז ערשט ערשט לאמיר זען ס'איז דא ווייניג משנה ברורה'ס דא, אפשר נאכדעם א משהו מרחיב זיין. עקר רגליו יא. דאס הייסט אזוי, די די עקירת הרגליים איז די סימן אז דו האסט געענדיגט שמונה עשרה. ווילאנג די מענטש שטייט נאך אין דעם פלאץ און ער לייגט צו, קען ער נאך צולייגן. און דאס איז דא א נידון וועגן דעם. צו די, ס'ווענדט די גמרא אליינס צו זען צו ער איז רגיל בתחנונים, צו ער איז נישט רגיל בתחנונים. יא, אונז זענען רגיל בתחנונים מיט דעם אלקי נצור. אבער ווילאנג דו ביסט נישט אויסגעשטאנען קענסט נאך ראטעווען דעם מצב. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן י"ב, לא עקר רגליו, איז דאס איז בעצם וואס די משנה ברורה וויל דא דערמאנען וואס דער זאגט וועגן די צווייטע יהי לרצון, דאס איז וואס די משנה ברורה זאגט דא בקיצור נמרץ, ער זאגט עיין לעיל בסימן קי"ז סעיף ה', אז אויב איז אינו רגיל לומר תחנונים, איז הגם איז עדיין לא עקר רגליו איז כעקור דמי. איז פאר דעם ווי קען זיין אז די מחבר זאגט עקר רגליו, אויב דו האסט שוין געענדיגט דיין תפילה, אדער ווייל דו ביסט לא רגיל בתחנונים, אדער אפילו דו ביסט יא רגיל האסט שוין געזאגט נאך א יהי לרצון נאכדעם, איז וואס זאגסטו עקר רגליו? דא דארף מען זאגן אז ס'רעדט זיך מיט א מענטש וואס איז רגיל לומר תחנונים אחר תפילתו. ועדיין לא אמרם, איז פאר דעם ווי לאנג האט ער נישט עוקר געווען רגליו, הייסט עס לא סיים תפילתו. דאס איז דער עיין. סעיף קטן י"ג לשל שבת, דאס הייסט ער זאל צוריק גיין צו דעם של שבת, און אפילו נזכר קודם מודים, אפילו דו האסט זיך דערמאנט פאר מודים, לא יכלול אותו בעבודה, לומר רצינו במנוחתנו ביום השבת אזוי ווי ביי ראש חודש, לכתחילה צריך לומר ברכה קדושת היום, דארף מען צוריק גיין צו א ברכה און זאגן די גאנצע ברכה פון ברכת היום, און נאר ובדיעבד יצא. דאס הייסט מיטן זאגן דער נוסח. אין אנדערע ווערטער משנה ברורה איז מסביר, וואס טוט א מענטש אז לא עקר רגליו? די לשון המחבר געווען אינו חוזר אלא לשל שבת, וואס מיינט דאס? זאג די גאנצע ברכה, אתה קדשת. זיי זיי משלים די ברכה. דאס הייסט א מענטש קען עס קען עס משלים זיין. און ס'שטייט נישט אז ער דארף עס טון נאכדעם זאגן די אנדערע ברכות. ער דארף נישט איבערזאגן יעצט נאך די, קענסט זאגן נאך ביי שלום די שבת'דיגע און געענדיגט. למשל ווען מ'האט פארגעסן צו זאגן יא דארפסטו צוריק גיין פון רצה און ווייטער ביז נאך ביי שלום. דא קען מען זאגן די ברכה פון שבת נאך ביי שלום און שוין. וואס איז די ווארט? די רעיון איז ווייל דארט איז א הזכרה. יא, אסאך מאל ביי יעלה ויבוא איז אויכט אזוי. יא, ביי יעלה ויבוא איז א חלק פון א ברכה פון רצה. און רצה מיט די אלע אנדערע ברכות איז זענען געזאגט געווארן נישט ריכטיג. פארוואס? ווייל אלע דריי איז איינע, און ס'קומט דארטן, און דאס איז געזאגט שלא כדין, דארפסטו איבערזאגן דעם קבוצה פון דריי ברכות. מה שאין כן דא, שבת איז נישט געקומען צו זיין א חלק פון רצה. ס'איז געקומען צו זיין א דבר נפרד, דארפסטו דערמאנען של שבת. וואס איז? ס'איז דערמאנט נאכדעם איז בדיעבד. יא יא. יא. יא יא יא, אבער אבער אויב ס'איז געווארן א חלק פון רצה, איז דו האסט געזאגט רצה אן די יעלה ויבוא, דארפסטו איבערזאגן דעם רצה, ווייל ס'האט נישט קיין שם ברכה. דא איז אלע ברכות זענען געזאגט געווארן כדין, ס'פעלט נאר איינע. כ'האב נישט קיין צובראכענע ברכה, כ'האב נישט קיין ברכה וואס איז געזאגט געווארן שלא כדין. איז ער קען ער קען צוריק גיין לשל שבת און דאס איז דאס. יעצט די רמא האט געזאגט אזעלכע ווערטער שליח ציבור ששכח של שבת בשחרית, עיין סימן קכ"ו. יא, ס'איז ס'איז א ס'איז א גאנצע נידון, ס'איז א אריכות דברים, נישט קענען אריינגיין אין די גאנצע מעשה, אז ווען א שליח ציבור מאכט א טעות, האט ער די זעלבע דינים ווי די יחיד מאכט א טעות. נארמאל איז דא די כלל אז כל מקום שיחיד חוזר ומתפלל, אף שליח ציבור אם טעה כמותו כשמתפלל בקול רם, חוזר ומתפלל. רוב תפילות איז אזוי. איינע פון די מפורסמים'דיגע זאכן איז טאקע המלך הקדוש מצב. ס'איז א בעל תפילה וואס דאווענט פאר טויזענטער מענטשן, לאמיר זאגן א שבת שובה וואס איז מחובר צו ראש השנה, און עס איז שבת ביי מנחה, עס איז יעצט אתה אחד איך מיין, ווען ער ענדיגט הקל הקדוש און ער גייט ער הייבט אן אתה אחד מען שרייט אים, ער האט נישט דעם תוך כדי דיבור, עס איז א סעקונדע צוויי, הייבט אן מיט א פרישקייט ברוך אתה ה'. יא, כ'האב מיטגעהאלטן אזעלכע, די בעל תפילה דארף, האט די זעלבע הלכות ביי זיין הויכע שמונה עשרה ווי די יחיד האט ביי זיין שמונה עשרה, און המלך הקדוש כידוע איז מעכב. אבער וואס, ס'דא א יוצא מן הכלל שחרית פון ראש חודש, וואס אויב דער שליח ציבור האט פארגעסן צו, ער האט נישט געזאגט יעלה ויבוא און האט געענדיגט, איז דו מענטש וואלסט געדארפט צוריק גיין. ראש חודש ביי שחרית דארף מען צוריק גיין אויב דו האסט נישט געזאגט יעלה ויבוא, מעריב נישט ביי שחרית יא. א בעל תפילה איז אין די שמונה עשרה אנדערש ווי דער יחיד אז אין מחזירין אותו, פארוואס? מפני טורח הציבור, שטייט אין די גמרא, אבער וואס איז טורח הציבור, ער האט דאך נישט געדאווענט שמונה עשרה, תירוץ איז, ער קען עס משלים זיין ביי מוסף, ווייל מען דארף דערמאנען ראש חודש. איך האב נאך א פענסטערל וואס ער קען עס נאך משלים זיין, ווייל תפילת המוספים גייט ער דעמאלטס מזכיר זיין. אויב נזכר קודם שהשלים תפילתו גייט ער צוריק צו רצה ווייל ס'איז נישט אזא גרויסע טירחה, ער דארף נישט איבערמאכן די גאנצע. איז דארטן איז דא א נידון וואס וועט זיין בשחרית פון שבת. צו שבת זאגט מען אויך דער מושג אז אפילו ער האט נישט דערמאנט של שבת, אבער איך גיי דאך האבן א מוסף, אזוי ווי איך גיי האבן א מוסף, קען איך דאך דארטן דערמאנען של שבת, און די בעל תפילה זאל נישט דארפן צוריק גיין. איז דארטן דא א נידון אז ס'קען זיין אז שבת איז אנדערש ווי ראש חודש, ווייל ראש חודש איז א ארבעטס טאג, איז דא א מושג מפני טורח הציבור און נישט מחייב זיין, שבת איז אבער נישט קיין ארבעטס טאג. איז אויב אזוי וואס יאגסט זיך? נאכאמאל הערן, ער קען זינגען א נייע ממקומך. ער האט שוין איינמאל געדאווענט, דאווען נאכאמאל. יא, קיינער האט זיך נישט געכאפט. ס'איז א ענבי הגפן מצב, די בעל תפילה מיט די עולם. ער האט געדאווענט א וואכעדיגע שמונה עשרה, אויף דעם רעדט ער דאך, יא? ווייל ער רעדט דאך דא אזוי ווי סעיף ה'. ער האט געדאווענט של חול בשבת, ולא הזכיר של שבת, די די אויב דו ביסט עוקר רק אויף די יחיד, די יחיד דארף איבערדאווענען, וויל איך וויסן צו די די ציבור די קול רם שליח ציבור ששכח שבת, צו ער דארף איבערדאווענען, ער איז תלוי אין יענע מחלוקת צו שחרית של שבת איז דומה צו שחרית של ראש חודש, וואס איך זאג אז ער קען עס משלים זיין שפעטער ביי מוסף, אבער מיר זאגן עס נאר מפני טורח הציבור, שאלה איז שבת אליינס איז אויך דא טורח הציבור. ס'איז א אנדערע סארט טורח. יא, איז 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 דארטן דא א נידון, דאס איז די עיין לקמן אין סימן קכ"ו. סעיף ו', הטועה בתפילת שבת, מיר גייען אריבער צו סעיף ו', הטועה בתפילת שבת והחליף של זו בזו, איז ס'דערמאנט געווארן אין סעיף ג', אז אזוי ווי א מענטש איז טועה של זו בזו בשבת, אבער דא שטייט די הלכה אליינס, שבת אליינס האט דער מענטש געזאגט ישמח משה פרייטאג צונאכטס, האט זיך פארקאכט, ער האט געזאגט די אנדערע, איז אינו חוזר, ער גייט נישט צוריק, ווייל די נוסח וועלכע פון שבת איז נישט די עיקר קובע, די עיקר איז אז דאס דערמאנט דעם שבת. ויש אומרים שאם החליף של מוסף באחרת, החוזר של מוסף איז חוזר. מוסף האט א נקודה. דארט איז נישט נאר עפעס א נוסח. ס'איז נישט נאר די שבת. דו קענסט נישט מחליף זיין די קרבנות פון מוסף פרייטאג צו נאכטס. איז ביי מוסף איז יא חוזר, לויט די יש אומרים, אבער ביי אלע אנדערע איז א דבר פשוט אז אינו חוזר. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן י"ד. אינו חוזר, שעיקר ברכה רביעית היא רצה במנוחתנו, וזה נאמר בכל הברכות של שבת, איז אויב אזוי דארפסטו נישט צוריק גיין, פארוואס? ווייל וזה, ווייל דער חלק ווערט דאך דערמאנט, וזה נאמר בכל הברכות של שבת, ודווקא כשסיים הברכה, דאס וואס מ'זאגט מ'גייט נישט צוריק איז ווען ער האט געענדיגט, אבער אם נזכר באמצע הברכה פוסק, אז זאלסט יא זאגן די ריכטיגע, ס'האט א ענין צו זאגן וואס מיר זאגן יעדע מאל, למשל פרייטאג צונאכטס וויל מען דווקא זאגן ויכולו. אזוי ווי מיר האבן געזען אנהויב די ווילן זאגן ויכולו. מנחה איז דא א ענין מ'זאל דערמאנען אידישע קינדער, מי כעמך ישראל גוי אחד בארץ, תוס' אין חגיגה דף ג' אז ער ברענגט א מדרש אז שלושה מעידים זה על זה, שבת, אייבערשטער, מיט אידן. איז ס'דא א ספעציעלע מושג פון דערמאנען די מי כעמך ישראל גוי אחד בארץ שבת, ס'איז אביסל די סוגיא פון תפילין, יא, שבת איז דאך מקום תפילין. וואס שטייט אין די אייבערשטער'ס תפילין? מי כעמך ישראל גוי אחד בארץ. ס'איז א, איז די, ער געהערט ביי מנחה, אבער רצה במנוחתנו איז די עיקר. אבער אויב דו האלטסט אינמיטן זאלסטו יא גיין צו די ריכטיגע. שוין, ויש אומרים אז ביי מוסף איז אנדערש, איז אחרונים תמו על מה שכתוב בלשון ויש אומרים. דכולי עלמא מודים בזה אז מוסף מוז גיין דא, ס'איז נישט קיין מחלוקת, איז די לשון איז דא אינטערסאנט. מוסף, על כל פנים ס'איז זיכער אז ביי מוסף דארף מען יא צוריק גיין. יא, סעיף קטן מוסף באחרת אפילו המאחרת גם כן מנין שבת, וכגון ישמח משה כהאי גוונא, אבער ווען דו האסט געזאגט מוסף און האסט נישט דערמאנט די חובות, כיוון שלא נזכר בה מענין קרבן מוסף של שבת, איז אויב אזוי דארפסטו צוריק גיין פשוט ווייל ס'פעלט דיר א שורה, וכל שכן אם היא תפילה אחרת לגמרי. דאס הייסט, אויב דו האסט נישט דערמאנט די שורה פון מוספים, דעמאלטס דארפסטו צוריק גיין, און זיכער אויב דו האסט נישט דערמאנט די שבת בכלל, ודינו כדלעיל דאם עקר רגליו חוזר לראש ואם לא עקר רגליו חוזר לתקנתא שבת. יא, איז דא איז ער מסביר די מוסף באחרת, ער איז נישט מסביר אחרת בשל מוסף, כאפסט? ער רעדט וועגן מוסף, זאג אויב מוסף האסטו געזאגט ישמח משה, פעלט דיר די שורה וואס דער רמ"א האט געזאגט פריער אז מען דארף דערמאנען ונעשה לפניך כל קרבנות חובותינו. איז איז אויב אזוי אם לא עקר רגליו חוזר, וכתב החיי אדם דאם נזכר אחר שסיים הברכה האמצעית קודם שהתחיל רצה, אויב דאס האט דערמאנט נאך די ברכה פאר רצה, וואס דו קענסט טון איז יאמר ונעשה לפניך קרבן מוסף, און ער וועט יוצא זיין מיט דעם ויצא בזה. איך קען מאכן אזא מין מהלך. שבת האסטו דאך דערמאנט. וואס פעלט דיר די שורה? זאג עס יעצט. נאך א ברכה קען מען נאך משלים זיין עפעס, נישט סתם, נאר ס'הייסט נאך אפילו אז דו גייסט צוריק צו יענע ברכה. מ'זעט עס אסאך אין הלכות ברכות, און לגבי שמונה עשרה. פאר דו הייבסט אן די קומענדיגע, קען מען אריינלייגן דארטן עפעס. אביסל טוט מען אזוי ראש השנה. מ'זאגט מחיה המתים, און פאר מ'זאגט קדושה, לייגט מען צו זאכן. דו ביסט גערעכט אז בעצם ווער זאגט אז ס'מוז אריינגיין אין יענע ברכה דארף נישט אנקומען צו דעם, נאר גראדע אז דו האלטסט דא האט עס נאך א שייכות. יא. ס'נוגע, ווייסט וואס ס'נוגע? ביי אתה גיבור. אויב א מענטש האט נישט דערמאנט מוריד הגשם, און ער איז געגאנגען ווייטער און ער איז אנגעקומען צום מחיה המתים, קען מען דעמאלס עס דערמאנען. די די ס'איז דאך דא אזעלכע וואס זיי זאגן בכלל נישט מוריד הטל אין די זומער. אתה רב להושיע, מען גייט ווייטער. ס'איז יא דערמאנען גשם, שפעטער אין די זומער דערמאנט מען נישט גשם. איז ווען מ'זאגט גשם זומער איז א סימן קללה איז א פראבלעם, איז דעמאלטס דארפסטו איבערדאווענען. אבער אויב ס'פעלט מיר נאר א אזכרה, כ'האב נישט געזאגט עפעס, איך קען איך זיך משלים דארט און דארט די מושג, יא. ועיין ביאור הלכה מה שכתבנו עוד בזה. סעיף קטן י ז, נאכדעם איז דא די פארקערטע פראבלעם אז ער האט געזאגט אחרת ושל מוסף היינו שאמר הנך שתיקנתי שבת וכוונתו היתה לשם שחרית. ער ער דאווענט שחרית, יעצט ער איז א, דארפסט אים קענען, ער איז א מוסף בעל תפילה. איז ער האט זיך צו'חזר'ט ביי שחרית די גאנצע נושא תיקנתי שבת. איז דאס איז א פראבלעם, ואף על פי שהזכיר בהברכה מנין שבת, ער האט דאך דערמאנט שבת וואס ארט דיר, אף על פי כן חוזר, פארוואס? ווייל כיוון שאמר מוסף תוך תפילתו ושיקר לפני המקום, א זאך וואס מאכט קאליע א ברכה איז אז מען האט געזאגט א זאך וואס איז נישט ריכטיג, די זאך איז נישט ריכטיג, דאס איז שיקר לפני המקום. יא, ווייסט וואס איז דא נאכאמאל דער זאך? ביי די על הגפן איז אויב ס'איז ארץ ישראל'דיגע וויין זאגט מען נישט ועל פרי הגפן, נאר מ'זאגט ועל פרי גפנו. אויב ס'איז אויב ס'איז ארץ ישראל'דיגע וויין, א מענטש איז אין ארץ ישראל און ער טרינקט וויין וואס איז געוואקסן אין ארץ ישראל, איז די נוסח הברכה איז ועל פרי גפנו. אויב ס'איז חוץ לארץ'דיגע וויין, זאגט מען ועל פרי הגפן. יעצט, ס'איז ס'האלט זיך ס'קען זיך בייטן פון די זעלבע קאמפאני פון די זעלבע ווייל שמיטה נעמען זיי יבול פון פון חוץ לארץ, ס'זאל נישט זיין די פראבלעמען. יעצט וואס איז אויב א מענטש האט א ספק? צו ער זאל, ער ווייסט נישט צו ס'איז פון ארץ ישראל אדער נישט. זאל ער זאגן על פרי הגפן און נישט גפנו. פארוואס? ווייל אויב זאגסט על פרי הגפן, האסטו נישט געזאגט דעם תוספת, פארוואס זאגט מען על פרי גפנו? ווייל ווען דו זאגסט גפנו, ביסטו משבח ארץ ישראל. דאס איז די סיבה. ווייל דו זאגסט דער אייבערשטער על הארץ ועל המחיה. אז דער אייבערשטער האט אונז געגעבן אז ס'וואקסט אין ארץ ישראל. איז ווען דו זאגסט גפנו, איז א גרעסערע שבח. אז דו האסט עס נישט געזאגט, האסטו געפעלט אביסל אין דעם שבח. אבער אויב ס'איז נישט פון ארץ ישראל, און דו האסט געזאגט גפנו, האסטו משקר לפני המקום, האסט געהארגעט די ברכה. ס'מאכט א, אזוי איז די, אזוי די הלכה. די זעלבע זאך אזוי ווי דא. ווייטער שטייט דא, ודינו גם כן כדלעיל, דא איז אויך די הלכה, אזוי ביי שחרית האסטו געזאגט א תיקנת, איז די הלכה דאם עקר רגליו חוזר לראש, ומתפלל תפילה אחרת כהוגן לשם שחרית, אבל של מוסף לא לא יתפלל עוד, איז אם עקר רגליו חוזר לראש ומתפלל תפילה אחרת כהוגן, אבער קוק וואס טוט זיך דא, אבער ער זאל נישט דאווענען קיין מוסף דער איד, דער איד האט געענדיגט די גאנצע, ער האט געענדיגט זאגן די גאנצע ברכה ועקר רגליו, איז די ערשטע זאך דארף ער איבערדאווענען, וויבאלד אז אז ער האט נאכנישט געדאווענט קיין שחרית, אבער נאכדעם זאל ער ווייטער נישט דאווענען קיין מוסף. ווייל למעשה האט ער יוצא געווען. ער זאל, די קצות השולחן זאגט ער זאל הערן חזרת הש"ץ פון מוסף. אנדערע זאגן ער האט נישט יוצא געווען, ער זאגט א חידוש, כי כבר יצא בתפילה ראשונה ידי מוסף, אף שכוונתו היתה לשל שחרית. פששש. זייער זייער אינטערעסאנט. ס'איז א ס'איז א גרויסע נידון אין די אחרונים די זאך, אז עס קוקט אויס אביסל זיך סותר פריער. אה? ווייל אויב אזוי וואס איז די שיקר לפני המקום? אוי, ער האט יוצא געווען מוסף? ער האט יוצא געווען, דו הייסט אים, נאכאמאל, דו הייסט אים איבערדאווענען, דו הייסט אים איבערדאווענען שחרית. אה, זעט אויס ווייל אויב דו ווילסט אז ס'זאל זיין א שחרית, איז עס שיקר. דו קענסט טון, קענסט אים האלטן פאר א מוסף. איך האלט אים פאר א מוסף. שחרית גייסטו מוזן איבער, איך קען נישט, איך קען עס נישט נוצן אויף א שחרית, אויב איך האב געזאגט די ווערטער פון מוסף. ער קען נישט זיין א שחרית. יא. יא. ואם נזכר קודם שעקר רגליו, איז די אלעמאל ער דארף נאר איבערדאווענען ווען ער האט שוין געענדיגט, אבער נזכר קודם שעקר רגליו, בכל מקום שהוא עומד אפילו באמצע ברכה משלש אחרונות, פוסק באמצע ומתחיל ישמח משה, דאס האט מען פריער געזאגט. אויב דו האלטסט אינמיטן קען מען עס נאך פאררעכטן. מען האלט אינמיטן זאלסטו גיין און איבערדאווענען. און אנהייבן פון אנהייב ועיין בביאור הלכה. סעיף ז', חוזרים לומר ויכולו. יעדע פרייטאג צונאכטס, ס'איז אינטערעסאנט אביסל, ס'האט זיך אנגעהויבן דעם סימן, מ'זאגט ויכולו, נאכדעם איז געגאנגען אסאך סימנים, האסט געמאכט טעותים, אלע מצבים פון א טעות, יעצט מ'האט געענדיגט אלע מצבים פון טעותים, ס'כאילו מ'גיבט אזא דריי אויס די קאפ, אלע האבן געענדיגט שמונה עשרה, יעצט גייט מען צו די קומענדיגע סעיף, אקעי. מ'האט געענדיגט שמונה עשרה בלחש, גייט מען צו וואס טוט מען נאכדעם? מען גייט כסדר, וואס טוט מען נאכדעם? וואס איך טו נאכדעם איז, אז מען גייט נאכאמאל איבערזאגן ויחול. די שאלה איז, וואס איז די מעשה? איז מיר זענען צוגעוואוינט די זאכן האבן עניינים. מען זאגט דריי מאל ויחול. ביי פרייטאג ביי די שמונה עשרה, נאכדעם נאכאמאל, נאכדעם ביי קידוש. אבער אלע עניינים שוין פון שפעטער. זאגט די מחבר, ערשט איז דא א דבר פשוט, חוזרין ואומרין ויחולו משום יום טוב שחל להיות בשבת, שאין מוסיף בתפילה. יעדע יום טוב'דיגע שמונה עשרה וואס איז אויסגעקומען פרייטאג צונאכטס, דערמאנט מען את יום השבת הזה ואת יום חג המצות הזה. אבער ויחולו זאגט מען נישט. איז וויבאלד אז מיר ווילן אז דער מענטש זאל שטיין און זאגן ויחולו, עדות, איז נישט אלעמאל, נישט יעדע שבת איז דאס אין די שמונה עשרה, האט מען דאס אוועקגעשטעלט אז מען זאל עס אויך זאגן נאך. יא, אזוי שטייט. חוזרים לומר ויחולו משום יום טוב, נאר משום יום טוב שחל להיות בשבת שאין מוסיף בתפילה. און אויב איך וועל עס נישט זאגן נאכן דאווענען, קומט אויס אז איך האב נישט געזאגט די שבח פון די רבונו של עולם, ס'האט געפעלט דער זאך. וגם, און ס'דא נאך א סיבה, להוציא למי שאינו יודע. איז ער האט עס נישט געקענט זאגן ביי מעריב, ביי זיין שמונה עשרה, ער ווייסט נישט, איז איז מען אים עס מוציא. יא, אבער אבער באמת איז אז דער מדרש איז דא נאך אז די ראשונים ברענגען אלע דעם מדרש אור זרוע אלע ברענגען אז ס'איז דא א מדרש וואס זאגט דריי מאל דארף מען זאגן ויחולו. און ס'איז דא א סיבה פארוואס מ'זאגט דריי מאל ויחולו, א מענטש האט א כפרה, כל האומר שלש פעמים ויחולו, כפרה לכל עוונותיו כאילו קיים כל התורה כולה. עוד שטייט אין מדרש, חייב אדם לומר ויחולו שלש פעמים בשבת, אינו בתפילה, וכן כתוב בתורתך, שני לאחר התפילה, און דריטע איז על הכוס. דא א ענין מ'זאל זאגן דריי מאל. צרור המאור שטייט קעגן דריי עולמות, עולם התחתון, האמצעי והעליון. און מיר זענען מודה אז אלץ האט דער אייבערשטער באשאפן, און נאך זאכן בשם די אריזל. האבן מיר שוין דריי פיר מהלכים. איינער ווייל שבת שחל להיות ביום טוב האט מען עס נישט געזאגט, צווייטע צו מוציא זיין דער וואס האט נישט געקענט, און דער דריטע וואס דא א ענין זאגן דריי מאל ויחולו, און דאס ברענגט כפרת עוונות. ואומרים אותו בקול רם ומעומד, ויחולו דארף מען זאגן הויך און שטייענדיגערהייט ווייל ס'איז עדות. סעיף קטן י ח, שאין אומרים אותו, זאגט די משנה ברורה ואגב שבת זה תיקנו לכל השבתות. דאס איז דאס אז אלע שבתים זאל מען זאגן ויחולו, כדי מען זאל קענען. ווי וויכטיג ויחולו איז, אז איך האב מורא אז ער וועט נישט זאגן דעמאלטס. דו ווייסט וואס נאך מער אינטערעסאנט? אז ווען ס'קומט א יום טוב, מיר קענען זען אביסל לאמיר זאגן ווען יום כיפור קומט אויס בשבת, איז דאך דא א סדר, כיפור ביינאכט נאך שמונה עשרה יעלה תחנונינו איז דא א סדר, די פיוטים וואס מען זאגט, כי הנה כחומר ביד היוצר, ווען ס'קומט אויס יום כיפור שבת, מאכט מען א הפסקה, מען זאגט די שבת'דיגע נוסח, און נאכדעם גייט מען צו די יום כיפור'דיגע. איז מיר קוקן עס אן אזוי ווי אזא געשמאקע קנייטש, אז מען גייט אויך נישט פארגעסן ס'איז שבת. צדיק, דו זאגסט ויחולו א גאנץ יאר צוליב דעם ויחולו, ער איז די אמת'ע ויחולו. אזוי איז די פשוט'ע, ווייל דאס איז נישט געזאגט אין שמונה עשרה, ווייל ס'איז געווען, ווייל ס'איז געווען יום כיפור. ויחולו, מען דארף זאגן ויחולו שמים וארץ. די אנדערע חלקים פון די וואס די בעל תפילה זאגט פרייטאג צו נאכטס נאך ויחולו, ער זאגט ברוך אתה ה', און ער זאגט נאכדעם מגן אבות בדברו, און ער זאגט רצונו ומנוחתנו. די אמת איז אז דאס איז חזרת הש"ץ. דאס איז ברכה מעין שבע, און און על פי סוד, אינמיטן פון די וואך איז מעריב נישט אין די דרגה אז ער זאל האבן א חזרת הש"ץ. ס'איז ביינאכט, ס'איז רשות, פרייטאג צו נאכטס מאכט מען א חזרת הש"ץ פאר די מעריב. די אנדערע חלקים זאגט בעצם די בעל תפילה אליין. מגן אבות, מעין שבע זאגט יא די עולם, אבער די ברוך אתה ה' מיט דעם רצונו ומנוחתנו מיט די ברכה, איז זעט אויס אז ס'איז דא די ביידע זאכן. יא יא, ס'איז דא ביידע זאכן. מצד די מוציא זיין, וואלט עס די בעל תפילה געזאגט און צווישן אונז גערעדט, טאקע ווען ס'איז דא עם הארץ זאגט ער עס טאקע נישט, ווייל ער קען עס נישט, ווען ער קען עס זאגט ער עס אין זיין שמונה עשרה, אויב ער האט א סידור זאגט ער עס אין שמונה עשרה. דער פרט אז ער איז מוציא די אנדערע, דאס איז טאקע אז די בעל תפילה אליינס וואלט עס געדארפט זאגן. זיכער, די בעל תפילה איז אים מוציא, ער ווייסט עס נישט. ער דארף עס הערן, ער דארף עס הערן פון איינעם. הא, יא. מצד דעם נקודה. וואלט וואלט איינער עס געזאגט און וואלט עס געהערט די ויכולו. סעיף קטן י"ט ומעומד, לפי שבזה אנו מעידים לקדוש ברוך הוא במעשה בראשית ודין עדים בעמידה כדכתיב ועמדו שני האנשים. זאגט די משנה ברורה בשם די מגן אברהם, וטוב להם היתה ביחד בציבור, דעדות שלימה בענין להועיל לקדוש ברוך הוא, אז די מגן אברהם שטייט אז דו האסט א מורא'דיגע מעלה אז דו זאגסט עס די גאנצע עולם, ס'איז א גרעסערע פירסום, ס'איז אזוי ווי מצוות פון הקדשתי בתוך בני ישראל, אזוי שטייט אין פרי מגדים. דאס הייסט ס'איז דא עדות, און ס'איז דא פרסומי ניסא אזוי ווי. איז אז ס'שטייט א גאנצע ציבור און זאגט ויכולו צוזאמען, שטייט אין פרי מגדים אז די מגן אברהם האט געמיינט צו זאגן אז ס'איז דא א א מורא'דיגע מעלה. דאס איז אויך געלייגט אין די שמונה עשרה. וטוב שגם היחיד יאמר, איין מינוט. ויחיד, מ'האלט א שורה פריער, ויחיד המתפלל, יש אומרים דאינו חוזר לומר ויכולו. אויב ס'איז דא א, איין מינוט, ס'איז דא עפעס פאר דעם, ועל כל פנים יהיה בשניים. דער ועל כל פנים יהיה בשניים, איז נישט דא אין קיין שום פוסק. דאס איז די משנה ברורה'ס א חידוש. וואס די וועלט נעמט נאכדעם וואס די גאנצע דער נושא איז די חפץ חיים'ס חידוש. ס'שטייט נישט אין די מגן אברהם. אה? ניין. ניין. נאך ווער איז דעם? אז סאטמאר רב האט מפקפק געווען אין דעם. און ער האט געטענה'ט אז לויט די כף החיים דארף מען זאגן דריי מאל ויכולו און נישט מער, און דו בעטסט איינער צו זאגן ויכולו מיט דיר, ביסטו גורם אז זאל זאגן פיר מאל. וואס די עצה אויף דעם? צוויי וואס האבן נישט געזאגט. אז מען זאגט מיט ויכולו ווען יענער מאכט קידוש, אקעי. עכט א שיינע עצה אויף די פראבלעם. יעצט, די משנה ברורה האט געמאכט דעם חידוש אז מען זאל זאגן נעם איינעם און זאג ויכולו מיט דיר, אלס די רעיון פון עדות. יא, צוויי מענטשן זאגן עדות. דאס איז געבויט, האט עס ארויסגענומען פון די מגן אברהם. אבער די רבי שלמה זלמן האט געהאלטן אז א מתפלל בציבור, נאר דו האסט נישט אנגעזאגט צו זאגן מיט די עולם ווייל דו האסט געהאלטן אינמיטן שמונה עשרה האסטו יוצא געווען ווי עדות, ווייל דו ביסט געווען מיט די ציבור און יעדער איינער זאגט ויכולו, דו האסט אויך געזאגט בתפילה בלחש, האסטו מעיד געווען מיט דעם ציבור. וואס דאכט, ס'דארף נאר זיין קיין איין עדות, יא? ס'גייט דאך נישט ביזן סוף. אויף אזוי ווייט איז גענוג. זאגט ער א ראיה אז די פוסקים ברענגען נישט אז מ'דארף זאגן בקול משום עדות, נאר אלס יוצא זיין מי שאינו בקי, אבער משום עדות יוצא אף בתפילת לחש. קומט אויס נאכאמאל, די משנה ברורה האט געהאלטן אז ס'איז דא א מושג צו נעמען נאך איינער מיט זיך, פארוואס מקיים זיין דין עדות, אבער ס'איז א חידוש אין חפץ חיים, און נישט אלע האבן האבן געהאלטן פון דעם אז מ'דארף זאגן דווקא מיט נאך איינער. און קען זיין אזוי ווי מ'זאגט פריער, ס'קען אמאל זיין א שטיקל פראבלעם אויך צו זאגן נאכאמאל ויכולו, ס'קען זיין אביסל א אומבא'טעמ'טע מצב, איינער קומט צו צו דיר, איך קען זאגן מיט אייך ויכולו? זאגסט אים, אנטשולדיגט איך זאג נישט ויכולו. יא, עס איז אזא, אזא, אזא זאך, איך ווייס נישט. קען זיין אז אין א מצב פון גמילות חסד איז אביסל אנדערש. אבער לענינינו, דאס איז די, דאס איז די הלכה. סעיף קטן, ויחיד ויחיד המתפלל, יש אומרים דאינו חוזר לומר ויכולו, אויב איז דא א יחיד וואס דאווענט, אנדערע זאגן ער זאגט נישט ויכולו, ער האט שוין געזאגט ויכולו שטילערהייט, ויש אומרים דיחיד יכול לומר. יא. אנדערע זאגן אז ער קען זאגן, דאס הייסט די שאלות האבן זיך אוועקגעשטעלט לכתחילה פאר די רבים, און שאלת היחיד געהערט צו דעם. יחיד המתפלל, אנדערע זאגן אז ער זאגט נישט, דאין עדות ליחיד, ויש, ווייל ער האט דאך נישט די מעלה, ויש אומרים דיחיד יכול לומר, אבל אין צריך עמידה, ווייל דעמאלטס האסטו נישט דעם ענין פון עדות. וטוב שגם היחיד יאמר, ס'איז נוגע יעדע מאל א מענטש האט אויסגעקומען אז משום איזה סיבה שהיא האט געדאווענט פרייטאג צונאכטס ביחידות, איז דא שיטות צו זאגן אז ער זאגט נישט, איז דא שיטות אז ער זאגט יא, וטוב שגם היחיד יאמר אבל לא יתכוין לשם עדות אלא כקורא בתורה. נאך א הלכה כתב מטה משה, אם שכח לומר בבית הכנסת, יאמר אותו שבקידוש מעומד, אה, ווייל ס'דאך דא וואס זיי זיצן ביי קידוש פרייטאג צונאכטס. זאגן יום השישי און זיי געבן זיך א זעץ אוועק. איז אויב דו האסט נישט געזאגט בבית הכנסת, זאל ער זאגן פון די קידוש שטייענדיגערהייט, זאלסט עס אויסנוצן. והמנהג לומר אותיות שבקידוש מעומד אף אם עמד בבית הכנסת, ווייל דער שולחן ערוך האלט אז מ'זאל זאגן ויכולו מעומד, נישט ווי דער רמא וואס האלט אז מ'זאל זיצן ביי ויכולו. עד כאן.